Ацәыргақәҵа азҿлымҳара ду аманы иара иазнагеит хыԥхьаӡара рацәала аҭаҩцәа. Араҟа русумҭақәа ӡырыргеит Аԥсны еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа реиԥш Урыстәылатәи ҳауниверситетқәагьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба хаҭала апавилион цыԥхьаӡа днеины иӡыргаз аусумҭақәа дрыхәаԥшит. Гагратәи алицеи-интернат аҵаҩцәа Аԥсны Ахада идырбеит аинформатика амаҭәар ахәыҷқәа радыԥхьаларазы аҵаратә процесс шымҩаԥысуа. Абас еиԥш иҟоу аробот иабзоураны аҵаҩцәа иҭырҵаауеит еиуеиԥшым апрограммақәа. Аҳәынҭқарра Ахада агьама ибеит Аԥсны аусхкырацәатә коллеџь астудентцәа иӡырыргаз раалыҵгьы. Иҳәатәуп ари апавилион ацәыргақәҵа аҭаҩцәа рҿы азҿлымҳара ду шамаз. Аколлеџь аҵаҩцәа рҟазара аадырԥшит амилаҭтә чысхаҵараҿы еиԥш, аурыс-европатәи ачысхқәа рҿгьы. Абас ацәыргақәҵақәа аныҟоу ирацәаҩны ҳалахәуп. Иаҳагьы ахәыҷқәа бзиа ирбоит, рнапала иҟарҵо чысуп зегьы. Ирацәаҩны ауаа аднагалоит, астудентцәа неиуеит иаҳагьы абри аповарцәа рҿы, акондитерцәа рҿы. Убри избану ҳәа шәҵаауазар, аусурҭа роуеит иара аминуҭ. Абри ишаалгаз еиԥшҵәҟьа аусура ирго иалагоит. Аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд апавилион беиан арҵагатә материалқәа рыла. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ирбан ааигәа афонд иҭнажьыз аенциклопедиа, иара даҵаауан ашәҟәы азҿлымҳара ахьынӡамоу. Аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа иазгәалҭеит, аенциклопедиа иадҵаало шырацәаҩу, ацәыргақәҵа иабзоураны Урыстәыла ашәҟәҭыжьырҭақәеи дареи аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵра алыршахап ҳәа дгәыӷуеит. Даара азҿлымҳара ду аадырԥшуеит ҳара ҳауаажәлар, еиҳарак рхәыҷқәа рзы даара ирҭахуп, аҵаратә усбарҭақәа ҳадҵаалоит, аиҳабыра ааины даара иргәаԥхеит, нас Урыстәылантәи иаазгьы иахәаԥшуеит, идҳарбоит. Нас аимадарақәа ҟалар ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар аҭыжьра аганахьала иаҳҭаху аҭыжьырҭақәа рҿы аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵар ҳалшоит, убри аҟынтә абри еиҿкаау даара ҳаргьы иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз аусумҭақәа дрыхцәажәауа аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аҵарадырраҿы иҿыцу алагалақәа рыла аҵаратә процесс ахьымҩаԥысуа агәахәара ду шинаҭо. Иҳәеит аҳәынҭқарра шадгылоу аԥсуа бызшәа аҵараҿы афонд аусура. Аԥсуа бызшәа иазку апавилионқәа, иахьа афонд аума, егьырҭ абарҭ аусурақәа имҩаԥызго, ирыдгылатәуп, ирыцхраатәуп. Аԥсуа бызшәа уаҩҵас абжьы гартә иҟаҵатәуп. Ҳтәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Ҳардгәыр Какоба иазгәеиҭеит, раԥхьатәи аԥсуа ҭҵаарадырратә салон иабзоураны Аԥсны аҵаратә системаҿы ишыӡбахаз азҵаарақәа жәпакы. Иахьа ҳара ҳзыргәамҵуа, иӡбам ҳазҵаарақәа, ҳҵаратә система иаҭаху ирацәаӡаны азҵаарақәа цәырган. Урҭ рыӡбашьа амҩақәакгьы иаҳзырбоз ажәахәқәа ҟаҵан, асасцәа иаҳҭааз рыла. Убарҭ зегьы ааидкыланы уахәаԥшуазар, даараӡа иаҭахын, иахьа уажәраанӡагьы, уажәы аԥхьагьы, ари нахысгьы есышықәсатәины иҟалар ҳҭахуп. Ацәыргақәҵа ашьҭахь раԥхьатәи аԥсуа ҭҵаарадырратә салон аусура иацнаҵеит еиуеиԥшым астолгьежьқәа рҿы. Уаҟа аҭҵаарадырра аспециалистцәа алацәажәон абызшәақәа реиқәырхареи анаҩс рырҿиареи азы иҟаҵатәу. Альбина Жьиԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.